Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni di ɣur-i, ass-agi-ni akka la tettwalim, ad nexdmet rruz. Dagi-ni di tazwara, ṭṭfeɣ-d lkila n rruz, ṭṭfeɣ-d lkila. Dagi-ni aman-agi rriɣ-ten ḥman ciṭṭuḥ. Ḥman kan, ad ḥmun kan ciṭṭuḥ. Ad sen-smareɣ, ad t-ǧǧeɣ akkenni waḥed 5 minutes. Après, ad t-squddreɣ, ad t-kkseɣ de côté. Dagi-ni ṭṭfeɣ-d le blanc de poulet, xedmeɣ-as ciṭ n zzit, rriɣ-t iqla bien. Après, xedmeɣ-as tibṣelt, ifelfel azeggaɣ, ifelfel azegzaw. Dagi xedmeɣ ifelfel i wen-ihwan. Dagi rniɣ gezmeɣ-as taẓrudiyat tamectiṭuḥt, akka la tettwalim. Ǧǧiɣ-ten diɣ qlan. Dagi-ni ṭṭfeɣ azemmur, gezmeɣ-t akk akkagi, yettnuzu diɣen takit, nekkini d iɛeqqayen gezmeɣ akka. Ciṭ n le maïs, yeggra-yi-d daxel n frigidaire, nniɣ-as yella klikidiɣ. Dagi-ni ṭṭfeɣ-d taṭumaṭict, mi yeqla yakk akken bien. Ṭṭfeɣ-d taṭumaṭict tameqqrant akka ciṭuḥ. Rrapiɣ-tt, dagi xedmeɣ-as lkemmun, ifelfel aberkan, rniɣ-as ciṭ n lkurkuma, ciṭ ifelfel azeggaɣ, rniɣ-as lemleḥ, ad s-rnuɣ taɣenǧawt n ṭumaṭic tbewwaṭ, ṭumaṭic concentré. Dagi-ni ad mélangiɣ yerkulli. Acu ara xedmeɣ? Yuɣ lḥal lliɣ heggaɣ-d aman. Dagi-ni mi yeqla yakk bien, ad ṭṭfeɣ lkila-nni s ucu qaseɣ akkenni. Rruz-nni, yiwet n lkila n rruz, ad s-xedmeɣ 3 n lkilan n waman. Dagi-ni aman xedmeɣ d aman yeḥman. 3 n lkilan. Chaque yiwen n rruz, 3 n lkilan n waman. Rriɣ-ten, ǧǧiɣ-ten de côté ad wwen. Dagi xedmeɣ-as zɛiṭra akked d rrend. Dagi-ni ṭṭfeɣ ciṭ n la margarine, rniɣ-as zzit, rniɣ-as ticcert, ad qlun arkulli akkenni ciṭuḥ. Après, ccɣel am akkenni ad d-zzuɣ, sneqset-as i lgaz dagi, am akkenni ad d-zzuɣ rruz-agi-ni, walit-t. Ad t-zzuɣ, ad t-zzuɣ, ad t-zzuɣ, alamma yeswa yakk zzit-nni. Walit-t amek i d-ixdem. Yuɣ lḥal la sauce-nni tewwa, ad s-tt-id-smareɣ directement. Walit d'ailleurs ma s-tesmirem akken iččexčex, ččexčex. Ad iččexčux akkenni rruz-nni, ccɣel ad ittewwa. Dagi après, sneqset-as mliḥ i lgaz. Sneqset-as mliḥ, xedmet-as aɣummu. Walit d'ailleurs nekkini dagi-ni xedmeɣ la bêtise, yeɛni kkseɣ-as-d aɣummu-agi, normalement ur s-t-id-ttekkseɣ ara. Mais maɛlic, uɣaleɣ rriɣ-as, sneqseɣ-as i lgaz, ǧǧet-t akken alamma yeswa akk aman-nni. En cas twalam ixuṣṣ ciṭ n waman, amek ara s-txedmem? Sayzget-as ciṭ n waman, rnut-as-ten, walit-t amek i d-iffeɣ. Ma nniɣ-awen-d d tawḥidt.